A hoih na ta ve le. Ni te nek te tu na din no. Khetulna. Zutsakna ni nihna hi ta e. Phatuam chih ziak a kha kikuan nawn ahi a. Bang hong chi tou zel hiam a. Ka zut tuin chu Phatuam zan sa a zia om zu tai a chi. Lamet huai mahmah. Thaguina tuamtuam leh zut zel dan ei Pu Lal in kha. Kel phawk ka ve. Kel phawk ta ve chi. Phawk ta. Phawk ta na sa thei ta ma. Hiai kha Lianmuan nem naungek ka neih nung a kha khetulna a vang kim a gen gen ahi a. Damdawi a nek khak mumal omlou. Nek khak sunsun te la phatuam khollou. Chih ziak a kha thagui zut siam Pu Lal kiang va kinai ahi. Mi tampi'n leng a va naih ta ua. Phattuampih uh ahi. I khoihna leh golh di hin maw. Ai kha. Khat lam zou phot. Vei lam pang. Tuna vei nawn ding. Vei lam hia le. A khetul a nat chiang a kha din haksa sa in huai chiang a. Shock chih dan ni chia current shock chih dan deuh type a. Om in phima kidawt a sensation om dan kha. Phima kidawt khong bang hel kilawm chih dan ei ve. Na sai fiai fiai mai fiai fiai mai mi len ni mi len ni. Ka nui ta ei. Khol phot di chi hia le. Khol thei ka hilou. Wa kia? A phatuam baih chi mahmah ve. E, zou hiau maw. Ka chu a zou tai ve. Tuna zan sang a hoih zaw chin tua tongkawi tegel lam hon bei nawn di dan hita e. Tongkawi, tongkawi elbow. Mi tampi leng a zutsak ta. Tampi leng damlou om ta uh ahi chih ahi. Huaiziak kha lamen taka va kihoh dan ahi. A hong dam ngei leng i lamen. I nekna golh nei ve. Tuna a tak lampang a kizou ta, veilam kha kipan nawn ta hi. Thagui zut kichi hi nuam chiam lou ana hi dan ahi. Chi tiai, tiai mai dan ahi ve. Zan toh. Tuni kizut ahi ta, ni nihna hita. A zut tuin chu thagui omdante kha hoih mahmah ta hi. Chi dan ahi ve.